بشيخنا الكامل هو أبو فتح العارفين محمد عثمان إسحاقي ولهم غفران. Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, "من أراد أن ينور الله قلبه فليترك الكلام فيما لا يعنيه." Nah, jar Imam Syafi'i, siapa handak nang tarang hatinya, siapa handak tarang hatinya, paling jitu. صل وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب. بسم الله الرحمن الرحيم. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, "ثلاثة تزيد في العقل." Jar Imam Syafi'i, ada tiga, ada tiga perkara nang menambahi akal. Akalnya perlu dibanyaki. Akal jangan sampai kurang, akal apalagi rusak. Akal tuh musti banyak, musti ditambah. Kenapa sebabnya? Karena akal ini an-nasih, akal tuh penasihat. Akal tuh penasihat. Bila hati kita nih, bila hati kita nih bagaritik, bakahandak, aku jar hati asa handak nukar nini ha nah, asa handak nukar nini ha jar hati nih. Nah, datang akal tuh, jar akal, paraya ai ikam nukar nitu, membuang-buang duit. Jaka dibangunakan ka masjid, sampai ikam anak cucu ikam pahalanya mengalir kaina. Bapa ikam nukar tu bamiliar, 2 miliar, jaka diulah masjid. Nah, ujar akal. Nah, makanya akalnya perlu banyak beisi. Jadi banyak nang menasihati nih. Ujar nafsu, "Bah, ikam baik nukar nitu, nyaman ikam baharatnya sakampungan." Nah, ujar nafsu. Bila ikam beisi nitu, paagaknya sakampungan tu ikam. Urang kada nang makai nitunya. Nukar yang empat lima buah, nukar nitu, ujar nafsu. Nah, jadi hati ini mau nang bulang bulik. Ini nasihat akal, ini nasihat nafsu. Kena hati memutusakan handak nukar napa jua. Nah, bila banyak beisi akal, banyak nasihat, akal kena manang. Nah, jadi perlu akal tu ditambah, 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 ditambah. Jangan dikurangi, apalagi dirusak. Makanya dosa paling besar, ummul khataya, induk segala dosa itu apa? Minum nang merusak akal, makan nang merusak akal. Itu ummul khataya, induk segala dosa. Nang manasihati ini kadada lagi. Orang minum arak tuh dosanya paling ganal dosa. Kanapa? Merusak akal. Kalau akal ini kada berfungsi, apalagi nang manasihati kita. Jar akal, jangan kaya itu, kada bagus. Ikam di dunia supan, di akhirat supan. Nah, akal tuh. Amun nafsu kada, handak nyaman tarus. Isuk kaina dipikirakan, pokoknya hari ini nyaman dulu. Perkara isuk kaina baasa. Nah, itu nafsu selalu menjurus kepada kejahatan. Jadi jangan sekali-kali menjapai, menyentuh nang merusak akal. Akal ini sesuatu hamba Allah nang paling ma'rifat lawan Allah tu akal. Nah, tu ditanya Allah, Allah menciptakan akal. Ya Tuhan, hai akal, siapa aku? Jar akal, engkau Tuhanku. Nah, nafsu, ya Tuhan, aku siapa? Ya nafsu, ikam tu ikam, aku aku. Nah, nafsunya. Jadi akal ini perlu diperbanyak. Jangan sampai nang merusak akal, ada minuman apa nang menghilangkan akal, ada makanan apa nang menghilangkan akal, itu perlu dijauhi. Justru yang dicari nang menambahi akal. Supaya banyak nang menasihati kita nih, banyak nang menasihati. Kaya Kisah apa, kisah seseorang laki-laki ditangkap oleh seorang, dijabak oleh seorang perempuan. Itu kalau jabak, dikuncinya kamar. Ujar si perempuan, wahai laki-laki, ikam pilih tiga. Imma zinahi aku, atau bunuh anakku, atau minum arak. Nah, ma kita laki-laki ini minum arak dosa besar, bezina besar, membunuh besar. Kada ada pilihan yang mana antara tiga. Nah, laki-laki ini menganggap minum arak nang tainting, minumnya arak. Nah, arak ini merusak akal. Gara-gara minum arak, akhirnya perempuannya tazinahinya, anak itu dibunuhnya. Nah, jadi jangan anggap inting dengan khamar. Orang nang wani membunuh kuitan tuh orang nang rusak akal. Kuitan dibunuhnya banyak tuh wahini. Kenapa? Akalnya rusak. Karena minum minuman, mabuk-mabukan gitu, kuitan dibunuhnya. Imam Syafi'i berkata, tiga hal ini menambahi akal. Satu, mujalasatul ulama, rancak duduk lawan ulama. Rancak dudukan lawan ulama. Ulama nang ini, nang dikawani ini ulama nang bailmu, nang mangarahakan jalan kepada Allah, bukan ulama nang menambah hati cinta kepada dunia. Bakawan lawan ulama, ulama nang manasihati, ulama nang mau memberi ilmu, ulama nang mengarahkan ke jalan nang bujur, nah itu ulama nang dikawani. Jangan ulama-ulama nang mendurung saurang mengumpul harta, ulama-ulama nang mendurung kita berpolitik, jangan dikawani, itu menambah rusak. Nah, ulama-ulama nang dikawani, ulama nang membimbing kita, nang membujurakan kita nang salah, nang kaya apa, nah itu. Nah, bakawan lawan ulama itu menambah akal. Akal kita jadi besar, akal kita jadi banyak, sehingga banyak nang manasihati kita. Nang kedua, wa mujalasatis salihin. Nah, wa mujalasatus salihin, bakawan orang-orang saleh, orang-orang ahli ibadah. Inya bawirid, umpati bawirid. Inya baca Quran, kawani baca Quran. Nah, itu menambah akal jua. Nang ketiga, wa tarkul kalam fima la ya'ni, meninggalakan pandir nang kadada manfaatnya. Meninggalakan bapandir nang kadada manfaatnya. Baik guring, baik guring. Ini baik guring kah umpamanya, baik bagaul ke masyarakat kah? Bila bagaul ke masyarakat kena banyak pandir macam-macam, pandir politik, pandir ekonomi, macam-macam pandir, pandir gibah. Mun aku guring kada bakawan, baik guring, baik guring. Nyata-nyata kanyang mata. Betambah guring nih, betambah akal guring daripada bagaul lawan nang maulah dosa. Makanya orang dahulu ada istilah bakhalwat, jar Allah, bakhalwat. Ada nang 3 hari orang bakhalwat tuh, ada nang 10 hari, ada nang 40 hari. Bakhalwat tuh apa? Basambunyi, manyaurangan supaya jangan bapandir. Nah, dan di zaman dahulu, zaman Nabi, Nabi kita memberi orang amalan tuh kada rata. Satu ada datang kepada ini, ini aja Nabi amalan ikam. Ada yang datang kepada Nabi lain-lain, walaupun nang datang orangnya saimbai, bisa lain-lain amalan. Ada nang Nabi ketahui orang ini penyarikan, datang lawan Nabi, "Ya Rasulullah, minta amalan napa nah?" Jar Nabi, "Amalan ikam sebuting jangan penyarikan." Lain pada itu pang, napa lagi wahai Rasulullah? "Jangan penyarikan," jar Nabi. Imbah itu pang napa lagi? "Jangan penyarikan." Nabi tahu orang ini penyarikan. Jadi amalan yang paling baik jangan penyarikan. Ada nang saikung datang lantih orangnya, bapandir haja gawian. Saurangan bapandir jua inya, apa-apa guru makannya daripada kalantihannya nih. Datang minta amalan apa nang bagus, jangan bapandir tuh haja. Banyaki basalawat, banyaki bazikir. Napa lagi amal? Kurangi bapandir. Kurangi bapandir. Nangapa kada dikulum, nangapa kada dimakan, jangan bapandir. Nang kaya Abu Bakar kan, sidin mangulum batu kah? Nah, mangulum batu dikulum. Supaya apa? Manahan muntung, jangan bapandir. Karena meninggalkan pandir nang kadada manfaatnya tadi itu menambah akal jua, menambah akal. Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, "Man arada an yunawwirallah qalbahu falyatrukil kalam fi ma la ya'nih." Nah, jar Imam Syafi'i, siapa handak nang tarang hatinya, siapa handak tarang hatinya, tinggalkanlah babicara nang kadada manfaatnya. Itu penarang hati nang paling jitu. Misalnya urang ni kada pahapalan. Nah, handaklah ni kada pahapalan. Nah, cubaakan ya, cubaakan mulai hari ini sampai isuk jangan bapandir kecuali nang bapahala. Nah, kaina isuknya hanya hapal, hapal tuh. Handak mangatahui tarangnya hati. Kita misalnya handak mahapal, handak mahapal surah Wadduha umpamanya, nah handap aja. Lambat hapal surah Wadduha tuh. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kada mau hapal tuh, bulik-bulik ingat situ. Nah, jadi mulai hari ini 24 jam. 24 jam aku kada handak bapandir kecuali pandir nang bapahala. Diam aja. Kalau perlu bakurung di kamar sama sekali. Isuk tuntung 24, kena hapal aja surah Wadduha itu hapal. Handak mencubakan, mencubakannya hapal. Karena bapandir nang sia-sia itu maulah hati jadi kadap, maulah utak jadi tumpul. Man arada an yunawwirallah qalbahu fal yatrukil kalam fi ma la ya'nih. Ujar Imam Syafi'i, siapa handak Allah terangi hatinya, maka hendaklah dia berkata-kata, meninggalkan berkata-kata nang kadada manfaatnya. Jadi ngatakan nang kada bermanfaat tadi kata-kata nang diucapakan kada bapahala, nang badiam kada badosa. Nah, ini ada baru kita badiam tu badosa. Mun kada diucapakan ni nah, mun kada diucapakan ni badosa, diucapakan maka. Seperti apa contohnya? Amar ma'ruf nahi munkar. Nah, di rumah kita ada melihat nang haram, di rumah ada melihat nang munkar. Mun kita baranai, kita badosa. Nah, kita ucapkan, jangan pakai itu, kada boleh. Nah, itu kada boleh, dilarang Tuhan. Nah, kita ucapkan itu. Nah, itu jadi pahala ngarannya. Mun badiam, jadi dosa. Nah, itu kada macam itu. Terima kasih Anda telah menyaksikan ceramah dari Kiai Haji Muhammad Bakhit. Semoga bermanfaat dan jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.